Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer en Artikel aus dem Joer 2013. Dësen Artikel gouf den 31 Dezember 2013 an der Zeitung Journal publizéiert. Kloertext, D'Lëtzebuergescht an eise Schoulen, Jérôme Lulling, Linguist an Enseignant, bon, dat sinn ech. Ech tippe mol, datt et mam Gewurschtels ronderëm d'Lëtzebuergescht wäert weidergoe wéi bis elo. Also wuel verstan, dat war 2013. An elo hu mer ähm, den 30. Januar 2022, also do äh, huet sech awer vill geännert, mee et huet awer eng gutt Zäitche gedauert. Ma wat schreiwen ech dann do? Den maachen ech bësse méi grouss, dass mer et och alleguerte gutt liese kënnen. De Linguist Jérôme Lulling, Enseignant op der Uni Namur a bei der Gemeng Lëtzebuerg, Co-Auteur vun de Luxdico-Bicher, mécht sech e puer Gedanken iwwer d'Roll vun eiser Nationalsprooch an de Schoulen. An der Lescht gëtt jo nees vill iwwer eng zweegleiseg Alphabetiséierung geschwat. An Zukunft sollen d'Schüler an eise Schoulen d'Méiglechkeet kréien, op Däitsch oder op Franséisch schreiwen a liesen ze léieren. Lëtzebuerg huet sech an deene leschte Joerzéngten demografesch staark verännert an dofir musse wuel och lo nei Léisunge gesicht ginn, fir datt jidder Schüler déi selwecht Chancë kritt an der Schoul virun ze kommen, egal wat fir eng Mammesprooch en huet. Sou wäit, sou gutt. Wat mech un all deem Geplangs a Gereforms e bësseli fuusst, ass, datt bal guer net iwwer eis Nationalsprooch, also iwwer d'Lëtzebuergescht geschwat gëtt. Wat geschitt mam Lëtzebuergeschen an eise Schoulen? Bleift et esou wéi et elo ass, also just niewebäi mol heiansdo eng Stonn Lëtzebuergesch an der Grondschoul an dono nach puermol eng Stonn am Lycée op deenen ënneschte Klassen? Flitt d'Lëtzebuergescht vläit souguer ganz aus eisem Schoulsystem raus? Oder gëtt d'Lëtzebuergescht endlech mol opgewäert, souguer zu engem Haaptfach dekretéiert, dat och am Premièresexame behandelt wäert ginn? Wuel kaum. Ech tippe mol, datt et mam Gewurschtels ronderëm d'Lëtzebuergescht wäert weidergoe wéi bis elo, wat wierklech schued ass, well eis Sprooch huet et verdéngt, op d'mannst grad esou seriö geholl ze gi wéi d'Däitscht, d'Franséischt oder d'Englescht, fir mol just dës 3 grouss international Sproochen ze nennen. Wat ech mer also ging wënschen, wier eng Opwäertung vum Lëtzebuergeschen an eise Schoulen. Sou kéint een zum Beispill grammatikalesch Aspekter vum Däitschen an och vum Franséische mat Hëllef vum Lëtzebuergeschen erklären. Och am Lëtzebuergesche gëtt et en Nominativ, en Akkusativ an en Dativ. Wat e Kabes, seet vläit lo deen een oder anere Pedagog, da kënne se herno iwwerhaapt keng Sprooch uerdentlech. Abee, mir hätt et op alle Fall gehollef, wann ee mer a menger Kandheet gesot hätt, datt am Däitschen zum Beispill d'Adjektiv anescht deklinéiert gëtt wéi am Lëtzebuergeschen. Och eng Rei orthografesch Idiosië wiere mer wuel éischter opgefall. Ech kéint hei sou virufueren, zum Beispill bei de Verben, egal ob Passé composé, Conditionnel, Imparfait, Passif, alles dat gëtt et och am Lëtzebuergeschen. A wann ee bis begräift, wéi déi Reegelen a senger Mammesprooch funktionéieren, Dann huet een et och méi einfach déi selwecht Reegelen an enger Friemsprooch ze verstoen. Genee aus deem Grond gëtt jo och un enger zweegleiseger Alphabetiséierung gebastelt, fir datt ebe méi Kanner sou effikass wéi méiglech an hirer Mammesprooch schreiwen a liese kënne léieren. Ausser de Schüler, deenen hir Mammesprooch Lëtzebuergesch ass, well déi léiere liesen a schreiwe weiderhin an enger Friemsprooch. Voilà, dat war mäin Artikel aus dem Joer 2013. Sou mécht ee sech natierlech keng Frënn. Mä bon, Lo 2022 hu sech jo eng ganz Rei Saache geännert an dat ass och gutt esou. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech Dës Sendunge preparéieren Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.